Sehingga wedding yala sebagai lise laleng ri atuwongeng linota. Salawat dan mappassalama ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tennapodo ritu barakkana salawatta idi, ipabbiasa tu alewe massalawat, gangkanna matti ri ahera, tennapodo ritu syafaatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiku engkae hadir ri lalenna iye wettuewe, insyaallah mudah-mudahan tudatta cinampa iyewe iruntu'i iyaro makkeda tudang cinampa mengkalinga ada madeceng lebbi malebbi sempajang sunna sisebbu rakanna. Ya. Cuma iyaro tudang mattumaningi, ini narekko tudangi yawa na letto napigau, de naruntu'i. Iyaro tudangi mattumani, marengkalinga, mafato yasengnge deceng. Tomatoa malebbiku engkae hadere, insyaallah 2 hari ke depan, pelaksanaan Idul Kurban akan dilaksanakan. Jadi, baja Araba, Kamisi, Juma, malebbi insyaallah. Cuma engka syariat yang uappalettukeng berkaitan dengan kurban ini. Sebenarnya hal ini adalah hal sepele. Tapi de nawedding dianggap enteng alebbirenna ko yulle makkegunangngi. Taddampengekka maraja, Ibu Bapak. Wingngerra-wingngerra ya, iyaro yasengnge akal. Saya tidak bermaksud untuk berbicara makkeda melo mana yaseng maneng tai Fauzi. Tidak, tapi ini semangat untuk kita. Wingngerangi ro iya yasengnge akkaroba, mappammula ka lolo ka kasi, tuli utabungeng untuk makkaroba. Gangkanna lettu engka beneku, engka anakku dua, alhamdulillah sampai hari ini kami senantiasa melaksanakan itu. Jadi, de bermaksud untuk maccurita makkeda ro mana yaseng, de. Akan tetapi, wedding ammani termotivasi. Sebenarnya kurban itu de nakkeda meganganna dina tau, ammelorenna poko. De nakkeda mega fadina, tapi ammelorenna penting. Siapa sangka engka anak-anak nappi SD mattabung siba anggotana tasseppulo sesso. Itu di berita itu. Tapi dia mampu berkorban. Magi nasaba engka ameloreng. Ada kemauan. Sehingga sebenarnya ini hal ko melo pikkiriki sepele ladde, tapi manfaatnya besar. Ada ero. Yeru idi to makkarobae, usahakan curita-curitana anakta makkeda makkaroba ki tau. Jadi aja takkaroba bawang, tapi usahakan anak kita mendengarkan kebaikan yang kita lakukan. Mengkalinga anakta ero deceng ipigau. Apa terus terang modakki. Ye anak-anak e makkukkuewe, ye ku pelajari anak-anak e makkukkuewe, tania bicara natajeng, praktek penting. Praktek, tania bicara. Iko makkedaki lo massempajang, lo massempajang, nappa idi monro manontong mawatang. De nulle. Makanya penting adalah praktek. Nah, to melo tu mappuasa Arafah, de nulle mappuasa Arafah, na takko de tappuasa Arafah ini. Nah, jadi anak itu butuh praktek, nah, dari orang tuanya. Ya, termasuk tu, tomatoakku iya maneng, hadiah yang paling terbaik itu adalah kebbi-kebbi emma'ta ko kampong. Kebbi-kebbi bapakta ko tuo mopi, bapak macinna tiga makkaroba. Macinna kissana cuma madodo-dodo, engka di ku tapake makkaroba. Barang dulu ada tu tomatoa. Yulle mo mappakkaroba? Bisa. Yulle mo? Bisa. Sepele to, tapi manfaatnya besar. Itu hadiah terbesar itu dari anak itu. Itu kasi tomatoa we, masuk mana apa tu rasa dipijulu-julu pada namo full tomatoa, tapi bahagia orang tua itu. Ko makkeda anakna, "Mama, Ji, engka ji mae, kama cina ki makaroba ke mae ji 2 juta." Bana, ba, wirang lupa tomatoa itu. Insya Allah, di, ille, di? Insya Allah. Itu je pujian dia, bukan insya Allah, nama kurang jauh. Hal sepele, tapi manfaatnya besar. Makanya, teman-teman, yang mana? Salah satu pendidikan yang kita ambil di kurban itu adalah pendidikannya Nabi Ibrahim kepada keturunannya. Itu pendidikan luar biasa Nabi Ibrahim lao ri wija-wijanna. Nappani, yekko ibaca-bacai sejarah, iperhatikan sejarah, ye mettoro tau matoae yang selalu mendekatkan anaknya kepada hal-hal positif, betul-betul jadi anak hebat. Mancaji anak hebat, no? Ko meloki pikkiriki, iyaro Nabi Ibrahim, niga senna ambo'na Nabi Ibrahim itu? Niga senna ambo'na Nabi Ibrahim, iyaro fakkibu berhala? Hah? Mate dia naga jawab. Bapak-bapak, niga senna ambo'na Nabi Ibrahim, fakkibu berhala ero? Asar ya? Nah, fakkibu berhala. Ko melo iranna-ranna ipikkiriki, tomatoanna fakkibu berhala, manengka anakna mancaji nabi? Tomatoanna fakkibu assompang, mengka anakna mancaji nabi? Iyana mancaji bentuk, mancaji dasar, makkeda irita tauwe, aja untuk makkeda anakna yanu, anakna yanu, bisa jadi anaknya menjadi anak passikki biritta madeceng, na wedding napatarompo tomatoanna. Nabi Nuh, engka tu anakna Nabi Nuh madoraka. Yang sana, Kanaan. Yello doanya ko Nabi Nuh, "Eh Puang, passalamaka ka anak," wettunna melo tello. "Passalamaka ka anak, passalamaka ka anak." Tapi makkeda Puang, "Eh, taro tello, apa takkala mo mancaji kapere." Apa kampana tue na panrasa-rasa mapeppo de, na kena sapa-sapa ko ri. Makanya kurban, akkarobangeng, napassikolaki. Napassikolaki. Agatta napassikola. Nomoro siddi, melo irita asabbaraketta. Nomoro dua, melo irita atturu-turungetta. Nomoro tellu, melo irita appassagenangetta ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, Ibu Bapak, ini penting saya sampaikan kepada kita, makkeda kurban ini usahakan weddingngi icurita-curita madeceng ri wija-wijatta. Weddingngi yappasang-pasang madeceng ri wija-wijatta. Makkedana, makkukkuewe ufallebbaka ri alemu ikka yamaneng wija-wijakku, ketika engkau ingin sukses hidupmu na, melo bahagia kehidupanmu na, nassiriki jadilah anak yang patuh yang taat, aja musimpa sappa dui meka iga dui muna de wassempajang mati ke warang-parang na de melo makkurban, saya rasa beda narekko engka semangat tu dialengi ko tomatoanna makkukkue. Iyanaro pentingna ifitanni. Jadi purani yappalettukeng ada madeceng, purani ipalettukeng nasihat, maka setidaknya sepatutnya kita berikan teladan dalam kehidupan kita. Baik, ini contoh. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya teringat kisahnya Abu Dujana. Engkero kisahna Abu Dujana, termasuk kisahna Mubarak, kisahna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Weh, luar biasa mana kisahnya. Saya dulu mau kasih dengar maga kisahna Abu Dujana. Iyaro Abu Dujana, iyanahi sahabat pura paterri Nabi Muhammad. Tatterri-terri Nabi Muhammad yang membuat Nabi menangis, terharu, terharu mage, mitai batena Abu Dujana malengi pendidikan keluargana. Maga carana malengngi pendidikan keluargana, apa tu? Iyaro sahabat e sibawa Nabitta pada masa itu, assala pura massempajang subuh, assala pura massempajang subuh, monro toi magguru ko Nabitta. Itu sudah menjadi kebiasaan sahabat. Assala pura massempajang subuh, monro magguru ko Nabitta. Pura massempajang subuh, monro magguru ko Nabitta. Tapi engka sahabat assala pura massempajang subuh, de nonro, lisu. De nonro, lisu, iyana rasa bulu jalan. Jadi makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, engka sahabat alena bawang wita de nengka nacue ko subuh, assala pura subuh, mande toi, pura subuh, mande toi, lo itanai magi lo nappakkoro." Mangingini tuli makkutana sahabat e, gangkanna yassuro molini ko Nabitta iyaro Abu Dujana, "Abu Dujana, magero idi tuli lesuki ko pura massempajang subuh, namonro maneng sahabat e magguru, magi talesu idi?" Akkedai Abu Dujana, "Ya Rasulullah, magattika kasi lesu, nasaba iyaro iya taisseng to mamaseka. Tau dega gagakku kasi, tau dega punna-punnaku. Na siare-are wijakku, siare-are anakku. Na engka bua karoma ku sideppe bolaku, engka daunna mattekka sesa, engka to buana mattekka, iyaro wakku taureng, taddenna ammani buana napasedding anakku matteru nanre. Jadi magattika lisu. Magattika lisu. Jadi ko lesu ka kasi matteru tappulu iyaro engka buana mattekka ni punna. Meskipun dalam anjuran agama, de namarigaga misalkan ko ke dompo mattekka ko bolata, nengka buana itu punnata itu. Tapi narekko to matike, ade, nasaba tania ya taneng, tania ya punna, talawa to. Akhirnya napaggurungi bija-bijana, sehingga magatti lisu. Yang membuat Nabi menangis, ada mengku Nabi tak terri. Wettunna makkeda Abu Dujana, "Ya Rasulullah, engka nengka ero anakku kasi napulung ero karomana. Naitte siddi nanre, nappi melo nemma ukacoci timunna. Ukacoci, padahal ko malufu tawe kan halala maneng gagaga. Ko malufu tawe to, halala, halala. Tapi ero kudanna anakku na, taro ko mati malufu, yang penting itu mau kasiri ka ko ero malufu." Nah, itu namanya tanggung jawabnya orang tua kepada keturunannya. Ya, aku ini madari ladde kejadian, runtu anak-anak ko dua, nasaba dua, pada mana pada lima. Jadi mawatang. Makanya dimulai dari rumah tangga yang bertanggung jawab. Tegapi? Keluargana Mubarak. Ero Mubarak, kappa jaga anu, alena jagaiwi dara anggurna to sugi. Alena jagai dara anggurna to sugi to, ini sejarahnya. Alena jagaiwi dara anggurna to sugi. Jadi makkeda ro to sugi Mubarak, elo ka lo sompo, pappirumangku darakku, elo ka tu metta ka mono 10 ka lima tau. Makkeda bai. Gangkanna lisui 15 taung berselang lisui. Makkedani ero punnana ro Mubarak, lo walenga anggoro ro ka minung manre-anre. Sisenna yalengngi macukka mari yalengngi, makkampara mani. Jadi Mubarak 15 taung mujama, bagaimana de mana bisa pasilai tega macam tega macukka. Aga naseng Mubarak, addampa-dampaki Puang, 15 taung mujama, de nengka ucobai siddi muna. Aga, de nengka wanni siddi muna, kejujuran. Kejujuran. Sehingga iyaro anakna to sugi, engka makkunrai. Gangkanna napasiali sibawa Mubarak. Na iyaro Mubarak engka anakna yaseng Abdullah bin Mubarak. Sehingga jadian anak fattafsir hadis, anak fattafal Al-Quran, itu berasal dari orang tua yang bijak, ibu bapak, saudara-saudara. Tegapi sejarahna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maka sejarahna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sejarahna Syekh Abdul Qadir Jilani, pole indona. Aga nasihat indona, dua rupa, nomor siddi alempu kona. Onro lampuna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, isuroi tonra dui. Nakka di mutonra, aja lalo mabbelle. Aja lalo mabbelle. Ri tengngana allalengengnge engka filola. Engka filola. Jadi makkeda ro filolangnge, engka gadimmu ko tu, naseng engka. Tegi di naseng kamani di, naseng marapa na katolino jujur ladde. Apa pasenna tomatoanna, aja lalo muceko-ceko, alempu na. Gangkanna sadar iro finolangnge nasaba alempurenna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Coba. Ko mopa tu sejarahna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Aga nasihat indona, ko mottana podo yulle mulai, tapi yulle majana kamu yulle mulai. Aga ero? Ternyata sebelum manre anakna, itu sejarah itu, sebelum manre Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, disuruh massempajang dua rakaat indona. Sebelum manre. Ya, ini mani pikiri, anre besong, anre mede, anre tengah malam misalkan. Asal loi manre, massempajang itu. Nah, makanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kan ulama besar. Sehingga ini bisa jadi motivasi kepada kita. Weddingngi mancaji motivasi kepada diri mana makkada orang tua yang taat, orang tua yang patuh, orang tua yang mendengarkan bahwa tomatoa makessingnge, tomatoa makanjae, iyanaritu memberikan pendidikan yang baik kepada anaknya, yakin dan percaya orang itu akan menjadi orang tua beruntung. Sehingga napahang Nabitta to, onro penting iyaro yasengnge pendidikan, terutama pendidikan berkaitan akhlak, onro nissenna Nabitta ero gagaewe. De nakkeda Nabitta ibnu, tapi makkeda waladu. Sininna tau ko mate mappettu amala'na. Illa min salasi, kecuali tellu. Aga termasuk waladun shalih au yad'u lah. Fattongenna anak solewe ri tomatoanna, de nakkeda ibnun shalih. Tapi makkeda waladun, iyaro yasengnge waladun, namo tenni jajiannu. Namo tenni jajiannu. Tega na yaseng, namo tenni jajiannu. Niga na missengngi misalkan, mohon maaf Ibu Bapak. Kammana misalkan, depa ga anakta. Istilahna, depa ga anakta kasi. Ancani kita mabessa. Pada satu yang kali karewang, atau dega anakna, nanti kusekke. Dikukaddi asal makan pian urena tu dinasa bilo-bilo. Makan tau itu dinasa bilo-bilo ya, kan? Oh, tidak begitu. Aja lalo tancaji to mappakko. Tapi aga, ternyata yang namanya waladun shalih au yad'u lah, engka anak namo tenni jajiannu. Tapi madeceng ero nanae gara-gara idi, massempajang ero nanae gara-gara idi, macca mangaji ero nanae gara-gara idi. Tenni jajiannu, tapi pada anatta itu. Apa hebatna ro hadis e? Aga na kajadian ko makkedai ibnu, manasaba itu de anak. Tapi makkedai ko hadis Nabitta, waladun shalih au yad'u lah, paddoangenna anak solewe lao ri tomatoanna, dalam arti namo tenni alena jajianni, namo tenni alena loppoiwi, tapi alena pagguri decengnge, alena pissengi kebaikangnge, maka ko melo doang itu bisa tembus kepada yang didoakan itu. Coba. Makanya tomatoakku iya maneng, iyanae wedding yala pelajaran. Bayangkan sejarahna Nabi Ibrahim, nyawa taruhanna. Ko melo fikkiriki, aga paddoangenna Nabi Ibrahim sebelum engka wijanna? Rabbi habli minas salihin. Siattau Nabi Ibrahim nappa engka anakna. Siare-are riwayat bettuang, tapi yang paling populer itu 62 tahun. 62 tahun, nappa engka anakna Nabi Ibrahim, iyana riaseng Ismail. Coba. Ternyata yang membuat Nabi Ibrahim itu dimudahkan mendapatkan hajatnya karena ada amalan yang tidak dilakukan oleh orang lain. Nah, jadi termasuk tu agguru waktu tu iyaro narekko engka amalan ijama, de najama tauwe, itu bagus sekali. Ya, jadi misalkan engka amalan ijama, de najama tauwe. Amalan aga, tapi di mani nawa-nawai, aga kira-kira amalan kusengkan ijama, na de nulle jama, ko makkeda te tahajud, boleh mattahajud mana mota. Salat duha, massempajang duha moto to. Tapi walekki sarang na engka wita, ko yulle pahole, de mulle de pada to sengka mulle-mulle, makkaroba 51. Engka kira-kira mulle-mulle. Ada yang udah mulle, tapi kok ke berani mulle, insya Allah. Tapi ita toni, kapan orang ini berdoa, maka doanya mudah diijabah. Kenapa? Karena amalan yang dilakukan tidak dilakukan oleh orang lain. Hah? Maloppo metto kan tetap dari kuyu lempar. Sekarang, aga amalanna Nabi Ibrahim, de najama tapi. Aga amalanna Nabi Ibrahim, de nulle jama tau. Makanya yasengngi Khalilullah. Ayasa Khalilullah, sahabatna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mabbi Nabi Ibrahim, sahabat waktu itu Nabi Ibrahim. Aganna mappasikua, alabongenna, abassangenna. Aro. Maka batena Nabi Ibrahim malabo. Narampe sejarah, de namelo manre Nabi Ibrahim, ko degaga to boleh. Yang ko degaga tamuna sampai. Ya, aku ini madari de to jadi manre ko tamu. Biasa jolo mate ko tamu. Aduh, terbalik. Nabi Ibrahim itu tidak mau makan kalau tidak ada tamunya. Jadi jokka sappa. Weh, hebat ero ko jamaah mulai-mulai. Apa makkeda pura Haji Fajar, de melo manre contoh Ustaz ko de gaga, baru cungkas. Ini majai. Ini majai. Coba. Sejarah yang paling populer, ya ada yang paling populer. Wettunna natonai tamunna tangnga wenni. Tamu kami sejarah ya Nabi Ibrahim. Engka nanti ero natonai tamunna tangnga wenni. Engka makkeda tette-tette tellu, engka to makkeda setengah nappa, yang jelas sebelum sholat subuh. Sebelum pelaksanaan sholat subuh. Siaga egana tau marrombongan. Kafilah, biasanya kafilah marrombongan mega tau. Maga batena jamu, nagereka bembe tangnga wenni. Bayangkan nagereka bembe tangnga wenni. Iyanaro nassabari farelluanna Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Nabi, Pak, Nabi. Enneng meni pulona dua taung nappa itarima paddoangenna Nabi Tofa. Napolongi tomi siba amala-amala de najama tauwe nappa kapo. Yaku ini nappa ki 2 minggu melo dua na mangingi. De nafaja yang tuttur, eh Puang, eh Puang, eh Puang, eh Puang, eh Puang. Bahkan kato melo dua mappassa. Eh Puang, alenga oto, alenga motor, bocaku pale malenga pappujai. Barangkali to melo dua to mappassa. Nah, jadi bapak-bapak ini, iyana parellu yala pelajaran. Iyana parellu yala guru. Makkeda Nabi Ibrahim alaihissalam dikenal Khalilullah. Dalam sejarah, yekko makkarobe pa tammega. Sisebbu domba misalkan, tassiratu onta, Allahu Akbar. Demi itu jeneng kada hitung-hitungan. De nengka naddeki-deki. Sehingga ada bicara tasawuf ri sesena ini. Pole pegi dalle. Pole koki Puang, iyaro to makkaroba untuk itu. Pole pegi dalle, pole ko Puang. Sehingga engka dalle to makkaroba untuk itu, untuk Puang itu. Jadi ko melo ki pikkiriki, kega ga yappunnai. Aga yang kewe muadderang sebagai bentuk matterima kasih begitu Puang. Aga ki bahasa Minang terima kasih ko. Aga bahasa Minang terima kasih ko. Terima, mai, kasih aga. Bahasa Minang ero. Terima, mai, kasih aga. Bettuanna iya pura mutarima, beres. Rasa terima kasih. Terima alai, alai, alai. Maka rasanya terima kasih. Terima kasihta ko Puang Allah Ta'ala sebagai bentuk rasa syukur, bacanya Quran. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Nah, ini waktu baca ko lisu ki aga bettuanna. Aga bettuanna ro, eh Muhammad, mega ladde itu nyameng, manyameng-nyameng, mega ladde tu nikmat murasakan. Fasalli li rabbika wanhar, assempajang ko nasaba Puang muakkate anrega karobaki. Jadi weddingngi yala pertimbangan ero agagae, ikabbi-kabbiki je tu. Sadari ceddi ale, mega ladde tu nyameng murasakan. Mega ladde tu nikmat murasakan, nakabbi-kabbiki je tu Puang, de to sadar. Mega ladde tu nyameng murasakan. Ngara-ngarangi. Mega ladde tu nyameng murasakan. Bettuanna, ranna-ranna inyamanna Puang ri aleta. Narimakkuannanaro, assempajangki nasaba Puatta takkantai anriang karobaki. Ternyata sempajangnge siba karoba itu bentuk terima kasih kita kepada Allah. Itu bentuk terima kasih kita kepada Allah. Nah, ini juga penting. Makessittu narekko to purana melli sapi, ya, to purana melli sapi, ya, Wedding satu yassiro-siro ko yolo bolata. Ya. Nah, kalau misalkan bola juga, aku bola batu, bola sedang, jalan, coba lagi kamu. Kenapa? Bentuk syiar. Ya, syiar. Kira makkaroba. Yang penting aja na to gora kong kata lalo. Ya, sabi kue makkaroba kan tuh. Nah, jangan, itu bentuk takabur lo ya. Tapi ko to taro na sapi makkukuewe, makkada mana tu tegoro makkaroba ya. Itu bentuk syiar supaya menyemangati orang. Engka to penting cewek. Magi ero narekko to mate yakkarobang. Wedding ini yakkarobang to mate ero? Wedding kan? Bisa. Oke, sini lo bahasana. Bisa. Kebaca. Madosa itu ko yakkarobang to mate. Dosa ini yakkarobang. Apalagi ko to mate, wedding. Ko to mate ta, ko to yakkarobang to mate ta. Oh, iya, iya, Pak. Bicara bisa. Ayo, akan kalau bicara berarti cakap dulu. Ah. Wedding ga yakkaro, wedding ga yero to makkaroba sapi. Apalagi untuk to mate, wedding kata Imam Rafi'i. Wedding. Nih, iya, pelaksanaannya bagaimana? Yekko to mateta yakkarobang, alena atas nama bagaimana nih? Dega tawata. Aja kata. Jadi, ko misalkan to mateta, ya, appalanna untuk tomatoakku misalkan, untuk indokku misalkan. Caranya itu, yekko igere iyaro gaga, selesai ni igere, yala ni dagingnya. Aja na kata ini, apa gimana nih? Terkecuali yekko ini atas nama, tapi makkedaki appalanna untuk tomateta, itu bisa diambil. Itu bisa diambil. Tapi narekko makkedai almarhum yanu, almarhum yanu, engka itu keluargana, tega dagingna almarhum yanu, contohnya. Iye, maka sebaiknya aja natala assidekkan. Nah, terkecuali narekko misalkan ini atas nama, ya, ini atas nama pahalanya untuk orang tua kita yang meninggal, maka itu bisa diambil. Aro beda. Nah, cuma mapakue, iyaro ko bagiatta, de tu namaniga monro tassitaung, de namaniga. Ko misalkan bagiatta atau sepertiga lo kita lo tassitaung, de namaniga. Yang penting bagiatta. Ko cina-cina siki mane coto, de namaniga. Ko cina-cina siki misalkan kita lo iyaro lalenna sitaung, de namaniga. Tapi hakta, Pak, de namaniga, de namaniga. De di makkeda hak fakir miskin, taro, taro, taro. Malu pasti. Untuk keberkahan kurban harus selesai dalam hari tasyrik, itu yang paling bagus. Sebelum hari tasyrik selesai. Ibu bapak, saudara-saudara sekalian, oleh karena itu, lesu kasi pemeng mappakkulingi ri tujunna ini akkarobang. Ya. Kemarin ubahas itu masjid Lapi Sompo kalau tidak salah itu. Iyaro persoalan yakkarobangi tamakoe, pahalanya sebenarnya asal de'to nengka nawasiatkangi, maka itu tidak jadi beban untuk kita. Asal de'to nengka napasa, maka de' boleh mate-mateku matu na akkarobanga, itu tidak jadi beban sama kita. Ya. Namun dilaksanakan itu mereka. Tetapi bentuk bakti kita kepada orang tua saya rasa tidak jadi masalah. Aga tona pale kesi melo ya ala kita matoatta. Ya, aga tona iyanaro de' riwaseng. Ya, siapa tahu tu mau kita mate ko kampong, tali-tali ma, macinna ki ga makkaroba, yappang pajai. Bapak, macinna ki ga makkaroba, yappang pajai, pantai HP ku bapak iPhone. HP iPhone, ta 16 juta, nappakaroba 2 juta, de' gaga duitna. Otona 300 lebbi juta, nappakaroba 2 juta, de' gaga duitna. Pokokna mega nakenna ye. Rukona siaga ratuna juta, nappakaroba 2 juta, de' gaga duitna. Makanya imanlah yang bergerak. Makanya, iye parellu wapperingatkan kepada diri maneng, termasuk begini. Engka to pura tanyaka persoalan mappakkoe, Ustaz. Tega jo makessing. Bapak e atas nama to iya. Fa iya ke macinna to e. Nah, ini Jadi terkadang jadi macam dilema toni. Ternyata begini, Ibu Bapak, memang anjurannya makessing narekko buranewe. Yekko buranewe, ambo anakta atau kepala rumah tangga itu bisa sampai ke istri dan anak dan seterusnya. Tapi narekko misalkan engka mua najama beneta, engka to tabunganna, na macinna, saya rasa tidak jadi masalah. Betul ya? Tidak jadi masalah. Akko macinna te makkaroba. Bapaknya misalkan makkaroba ni, alena engka mato tabunganna, engka mato duina. Ada duina mato nassabari. Saya rasa tidak jadi masalah supaya magi runtu appalang sebagai kepala rumah tangga, sebagai laki-laki, juga istri dapat appalang, appalang khusus namanya. Pertanyaan, yekko siddi mi lo makkaroba, macinna benewe, bapaknya macinna to, magani ko mappake? Tega na cocok ko mappake? Hah? Macinna bapaknya, macinna to ibue. Na siddi mi genna dui, aga na kejadian ko mappake? Atas nama bapak. Hah? Atas nama keluarga. Magani ko magelli bene. Malampe susah. Ada keluarga. Coba ni, magani ko malampe susah, magelli bene. Maka satu tu pakai matojo. Biasa ke bene maka, nah, di sinilah bijaknya kita belajar. Ah, ko ni monro bijakna, jadi itu ko to magguru, de to nawedding to mak egois to. Engka yaseng bijak, aga yaseng bijak. Upikkiriki allampirenna keluargaku, misalkan. Siattaunni je labo iya terrumu atas nama. Iya terrumu atas nama. De to tu nasala ko iya taunni beneku atas nama. Puangnge insya Allah akan memberikan kemuliaan kalau saya memberi jalan yang terbaik. Kalau saya pribadi begitu ya. Apa? De na pada-pada mana jiwana makkunrai. Ada ko macinna na magelli, nasalai kita ngalala, na ana tellu. Gara-gara dia, dia kan bisa. Nah, namanya laki-laki cerdas, burane makanja pahanna, mapato ko perintahna Puang Allah Ta'ala, lebih nadahulukan keharmonisan rumah tangga yang dampaknya lebih positif lagi ko itamakan daripada hal itu. Jadi narekko makkunrai misalkan mengkalinga mua ada, napahammu tu, kade mani labbekku kepala rumah tangga, alena pemimpinku, saya harus mendengarkan. Justru lebih baik lagi kalau ada istri seperti ini. Yang jelasnya iyaro ya upaddi ulo, ipigauki manyameng. Aja ke melo susah. Apalagi iyanaro pada wappalatuka iya makkedaka. Iji makkukkewe keadaan ini penting sekali kesadaran. Termasuk marengkalinga ceramah mappakkewe itu penting sekali kesadaran. Penting sekali, apa terus terang ko podaki ibu bapak. Iya ceramah mappakkewe. Idi tommi ko caki mengkalinga ceramah, mega ladde ceramah ko HP we. Akko toki asekku ko HP we, kemarin ko ino sani madeni kapusa. Aga diki maccarama na pura maneng ko. Aku lo maccarama pura maneng ko. Tapi yasengnge rupa tau onronna siparingerangiki. Ah, termasuk yewe, enaro de no podaki, aga de no pammulana podaki. Yero idi tomatoawe, ancajiki teladan dalam rumah kita. Ya, aga natajeng ana'e, paratte tania bicara. Paratte tania bicara. Iyanaro de dewasa. Lo massempajang na alena monro manonton. Nah, lo massempajang na alena mattitto. Appuasa ko na ala tette mani coto. Ah, tidak bisa begitu. Maka orang tua harus bijak menjadi teladan dalam rumah tangganya. Ya, teladan dalam rumah tangga. Terus terang, Sayyidina Ali itu, aga nasa Sayyidina Ali, ajarkanlah anakmu menjalani sesuai dengan masanya dan jangan kau jadikan seperti masamu, karena masa kita beda dengan anak kita nanti. Itu napada masanya. Jadi aja tu makkeda, melo pada-pada biasa pendidikanku riolo, itu tidak bisa. Karena memang pesan Sayyidina Ali. Nah, masamu dengan masa yang akan datang itu beda. Makanya bentengi anak dengan amalan. Aga amalanna? Nomor siji paddoangeng. Ibu, aja lalo na mabela, iyami weddingnge idokkorengngi anakta supaya terhindar dari mara bahaya. Doko-doki anakta paddoangeng. Nomor dua, Kamana misalkan anatta lewa-lewa ladde tojona, wedding setiap puasana esso jajingenna. Itu bisa itu anak, wedding tidak ada anak yang puasana esso jajingenna, esso ada jadi anak. Appuasang, lalu khususkan ketika buka puasa, angkat tangan, illau keutamaan anak. Nomor tellu, wedding tu to massidekka. Assidekkanni pahalanya untuk anak kita. Itu bagus itu. Engka ko paddoangenna Nabi Ibrahim, ya kan, ini? Rabbi habli minas salihin. Ko apa tu? Rabbi ja'alni muqimas salat wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Engka mopa teknik makanja sebenarnya. Tapi mulai-mulai ditengkalinga, tapi taruh di pakkuli mungkin. Teknik yang paling bagus. Narekko bapa'e siruntu anakna, curitangi decenna mak. Yekko makna siruntu anakna, curitangi decenna bapak. Ini bagus ini. Jadi misalkan ibu e siruntuki anakna, asal lagi bicara bapak e, decenna tak begini tu bapakmu dah, begini bapakmu tu begini dah, bapakmu begini. Decenna bapak e tabahas. Supaya ero anak e tersugesti menjadi anak baik. Apa mani? Anu makessing tu didekkangi dari tomatoa. Makkotoro di bapak e, koto siruntu anakta, curitai decenna makna. Mappake tu makku nawi, yang makku nawi, tongeng itu tu di mana nak saya ladek gitu. Tongeng itu ti mappakere-kere, nggak mata gue, bukan main asal sekennya kayak. Coba ini. Saya rasa dampaknya, magi. Bapakna nalaui, decenna makna lengkalinga. Ammakna nalaui, decenna bapakna lengkalinga. Anak itu tersugesti menjadi anak yang baik. Pasti begitu. Jadi ko siruntu ikia, nah, misalnya saling mengecewakan. Atau ada yang mengecewakan, mak, nasaba itu bak apa, apa.